7 lutego w chorzowskim magistracie została podpisana umowa pomiędzy firmą Elektror a Zespołem Szkół Technicznych nr 1. Dzięki współpracy uczniowie klas o profilu elektrycznym będą mogli odbyć część zajęć praktycznych w zakładzie firmy Elektror. Daje im to możliwość poznania takiego realnego świata pracy. My mamy jako jedyna szkoła w Chorzowie swoje warsztaty szkolne, dobrze wyposażoną pracownię elektryczną, mechaniczną, ślusarnię, elektroniczne, no ale jednak one nie pokazują w 100% tego, jak wygląda praca w danym zawodzie. Elektror to niemiecka firma, która jest jednym ze światowych liderów wśród dostawców przemysłowych wentylatorów promieniowych. W Chorzowie posiada swoją filię, w której zatrudnia 30 pracowników. W maju praktyki odbędzie tam 3 uczniów. Będą robią na jak elektroniki, albo elektryki, na stanowisku na montaż będą się uczyć. Firma produkuje wentylatory i mamy 95% eksport do Niemczech, do Szwajcarii, do Austrii. Jest to kolejna firma, z którą podpisujemy umowę o współpracy, o praktyczną naukę zawodu. Już takie umowy mamy podpisane z Energomontażem Chorzów, Tramwajami Śląskimi i firmą KORT. To jest ideał, jeżeli szkoła zawodowa kształci nie po to, żeby tylko kształcić, ale kształci również po to, żeby wpasowywać się w rynek pracy, w potrzeby rynku pracy. Taka jest istota szkolnictwa zawodowego. Najlepsi uczniowie otrzymują zaraz po zakończeniu nauki pracę. I to jest naprawdę dużo na obecnym rynku pracy. Znają już pracodawcę, bo tam odbywali praktyki, no i mogą dalej się kształcić, ale też mają zapewnioną pracę. To jest taka praktyka, która jest bardzo tradycyjna w Niemczech i ma bardzo dobre rezultaty, że chłopaki, dziewczyny z szkoły już mają bardzo duże praktyczne doświadczenia po te praktyki. Kolejnym tematem poruszanym podczas spotkania w Urzędzie Miasta były klasy górnicze. W Zespole Szkół Technicznych nr 1 takie klasy mają powstać we wrześniu tego roku. W naszej szkole wracamy do chlubnej tradycji szkoły górniczej i będą otwarte właściwie 1,5 oddziału, tak muszę nazwać. Jedna klasa w technikum o zawodzie technik górnictwa podziemnego i w szkole zawodowej górnik eksploatacji podziemnej. Niestety szkoła nie posiada własnej sztolni, która jest niezbędna do prowadzenia klas o takim profilu. Nasza sztolnia niestety już nie działa, została zasypana, już nie nadawała się do eksploatacji. No i na ten moment właśnie chcemy wejść w współpracę z katowickim holdingiem węglowym, który zapewnia takie praktyki zawodowe na różnych kopalniach lub innych sztolniach, które posiadają. Posiadamy specjalną sztolnię, w zasadzie jest to podziemny ośrodek szkolenia zawodowego zlokalizowany pod ziemią, gdzie ci uczniowie mogą w warunkach, nazwijmy to tożsamych z warunkami panującymi na kopalni, mogą zdobywać wiedzę, zdobywać umiejętności praktyczne w warunkach naturalnych. Tutaj do głosu dochodzi również Chorzowski Urząd Miasta, który planuje stworzenie sztolni ćwiczebnej. Sztolnia zapewni praktyki dorosłej młodzieży, która będzie się edukowała w kierunkach górniczych, również w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 1. Sztolnia miałaby powstać we współpracy z zewnętrznym partnerem.